Hello, hello. I dam tek hiam aw guai, i channel panin ah khatvei hong muak kik ing ei. Hi in ah, hih nung tuma, nung June lai ni 5 ni hiam aw kikapna khat om in ah maw. I mipi galkapte le SAC te Khamtung lam a kahto SAC galkapte a kikapna om in ah, tua lai zong SAC galkapte tampi tak si. Mipi galkapte in ah hih SAC te i galvan thauvui thautang tampi tak zong na na ngah maw. Hi in ah tua zong gen in ah ciang CNDF, CNA te pen CNDF ten, CNDF te pen CNA te na na kap uh maw. Hi in ah amau i CNDF te i galphual ci ni, a mun khat uh na na kap gawp cih thuthang khawng om in ah, om bangbang gen to ni na mate. I gen zel mah bang hih channel ah hawh sak tangtang thang pia mimal khat kim ciat tungah lungdam ing ei maw. Hi in ah hih SAC le mipi galkapte tawh kidona video file zong om in ah, a hiang tua pen hong lak kei ning na maw, bang hang cih leh YouTube panin ah amau policy khat khauh mahmah i ciang maw, sisan naisan luanna om le zong hong lem lo thei i ciang a, tua hang hi. Ahi zongin ah hih thugenna cihte pawl om ciangin ah a video in ah hong hi ning maw. Hi in ah a beisa May kha 18 ni in ah Kawlpi panin ah Khamtung ah hong kahto SAC galkapte pen, hiah mipi galkapte na na nang in ah Mualpi khua a om. Mualpi khua hih SAC te na kikhuasa, na kibusa maw. Na na om un ah tua panin ah hih mipi galkapte CNF ahi zong CNA te ahi zongin ah amau na kipawl in ah hih SAC galkapte na na kap uh maw. Amau tua sung tengah kikapna na na om in ah June lai kha ni 5 ni in ah la siang zo ta ci in ah hih news na om maw. Hi in ah tua teng san ah SAC galkap lam pan zong a si a tampi tak om in ah, tak ciangin ah amau thauvui thautang zong na na sum uh maw. Hi in ah mipi galkapten na na laksak le thauvui thautang tampi tak na na ngah uh. Tua bek hi lo, tua bek tham lo in ah hiah i SAC galkapte zong a si tampi tak na na om. Tak ciangin ah a cian lai, a si lo a cian lai teng pen Kawlpi lam na na, Kawlpi lam zuan kik in ah tuaksuk kik hi ci in ah thuthang khat om, thuthang om in ah, mipi lam panin ah ka theih khiat kei leh khat maw le khat in hong nusia maw. Hi in ah dah mahmah hang ei. Mipi galkapte Topa na ompih hen aw maw. Tak ciangin ah hih CNA ten pen CNDF te i headquarter phualpi khat na na kap kik uh maw, na na bulu in ah na na do uh cih thu kiza ei. Hi in ah CNDF galkap teng pawlkhat pen hih Mualpi a, den a i gen Mualpi a kidona SAC te do ding a a pai laitakin ah CDF Hualngo ram, Hualngo te i, Hualngo te tawh pawlkhat na na do ding a a kuan hih SAC galkapte do ding a a kuan laitakin ah headquarter ah mi tam nawn kenteh a cih laitak un ah hih CNA ten pen CNDF te i phualpi na na bul uh cih thu kiza maw. A beisa in ah CNDF ten pen hih ko innkuan sung ahih ciangin ah a dangte hong lut kei un maw. Ko le ko hong kiho nung a cih pen Chin Brother te in ah zong a dangte va lut loh ding pen a genkhiat kawmkal ah hih CNA ten pen CNDF te phualpi va bul uh in ah va sim teitei uh hi ci in ah thuthang na na om maw. Hi in ah hih CNDF le CDF Hualngo te kikal pen amau gel pen a lang tuaktuak ci dih a, CNDF te lah CB, CDF Hualngo te lah CC. Hi in ah amau tegel tung, tegel kikal en dih hi leng pen gentehna in ah hih CNDF ten pen, CNDF te pen hih CB ten hong panpih le pen, bangci dih a hih CDF Hualngo te zong a panpih dih a nungah na om maw. Hi in ah bang dan a tua laitak thuthang ah Israel le Iran te galvai mahmah tawh zong kibang maw. Israel te i nungah US te om, Iran te i nungah China, Russia te om a cih dan mah lian in ah hih CNDF te nungah amau kipawlpih maw. Hi in ah CB te hi in ah tak ciang CDF Hualngo te kipawlpih pen CC te cih dan hi in ah amau tegel hong kilem lo in ah hong pai toto in ah kido toto in ah khat le khat kihuh toto le pen CC le CB zong hong kikapna mel zong kithei lo maw. Hi in ah a hoih penpen ah pen sabuai tungah a thu kikup theih ding uh tua pen thupi pen ding hi maw. Hi in ah tak ciangin ah hih lai-ah CDF Tonzang Zo Mu Mung pen hiah i sak, galkap 200 zong nei lo ding hi napi inah bangzah taka Tonzang kiphasak peuhmah hiam cih hiah sanggamte i genna zong om inah tua video en khawm ni inah tak ciang inah bang gen lai uh hiam cih leh Zo Zang ah Zo Army te le Khamtung a Zo Army te mipite khual zaw, kua in khual zaw i leh mipite a ding, mipite pen kua in it zaw, mipite maw. Cih khat hi inah hiah i sanggamte kihona ngai ni inah maw. Tun Zo Mu Mung in galkap ho 200 cing ei. Galkapte 200 zong cing ei hiam ci inah hiah i sanggam tegel a kihona maw, i pa tegel. Nang ka ti ho pa nai lo lai hi. Tui khal maimai pen kha ve ne kiho pen 150 i hi dam ni. Amah tong maimai mi 100, mi 200 bang cing pai na hem. Ka thi dum na. Hi teng a i Tonzang Zo Mu Mung in Tonzang khuabup pia don galkap 200 nei zo lo pi. Tun Zangam a ten Zo vei zaw maw, Kham a in Zo vei zaw maw? Iyo. Bang hang Zangam a ten bang hang Zo bang tan vei. Kham a te, Kham a te ten Zo vei na hi napi in Kham a te sa ei Zang a te kican pen zaw. Bang dia kang mi kang dia num na bang ci le. Zang a Kawl ten san zu ha ma kiham zaw. Kawl ten hona be le phung i nei sa. I nei sa ya phung. Tonzang a te pen sima ma ha mulun hon nya na la. Nei. Hi mang ta la nei ma. Nen den le. A ya lo dan. Amo le amo. Ei Zo te tawmnu khat doi ta gam ngai kual phei a tung ci ho, i zua Tonzang mu ne sunga kho Zo kho teng ci bai. I Zo te tawm boi ci kiu kiau kha. Ma ho bu. Zangdong a Zo Zo sia pha lo piu, mi Zo ma pha lo piu. Zangdong a mi tam dan pi. Tamu gen dan ta bai. Tong chaw la piu Zo te bu mu. Tong chaw. Mawde sung mahmah Zote tam hu yo. Mawde sung ah Zo le Thado bek tam tam hu. Tun bai ke la. Mawde ci, Kawlte Mule ci yo. India Mule khu sung mah. Zote tam. Sim om. Sim om kikeng lo. Zo vive. Hi ciang a tu le. Lo se ham le le. Ko se le ti a, a mon ham ham lo ri ki sam hi a. Bai ci le. Gui mit, bai ci le. Gui mit bai mit ha ki keu lo ding. Tana Zo Army kong song pa i thang a, i Zote kisesa di hi lo in. Tana i lobby i a. Tana pota thugen te i hang a, Zo le Zo kisa di. Ke dam in gen no sen. Prophet, prophet, Pu Khen, Suan Khen Pau kici pa i ham pen. A tang tu. A tang tu ta tu le, ve ce Zo Army ten, tun yang kan. Kimu nop ta lo la, tua a thugente val kai ta la ni. Zote bai a, CLA, ZRA te bai kipawl koi lang ni la. Te le. Zote lo ZRA te kipawl sang kiban tha de ci koi la yang. Ki to ho. Ni ca, a maw maw ca maw ca. Tamai thei lo sang sai ca. Tamai ci pen. Tamai hu yom. Kaba tamai, Myanmar tamai. Nei ba. Ba, to le. Iran kumpi ba le. American tarma pa ki ho thei, ba ki kap le. ငြိမ်းချမ်းရေးဆိုတာ ပြောပိုင်ခွင့်ရှိတယ်။ Tua na, man la, man la. Tua na, Malaysia, koi ta, Zo, a min Zo, tua na, Zo Khang Tha Media. Zo Khang Tha Media pa. Khang Tha Media, Khual Pu ma. A min Zo bang hai, a mang hi ba, a lungsim kilawm lo thei sin. Tua ta ho, thu ken ho, yo, yo. Ken le khan kin teng lo ho, yo. Te ta pen, ken gan thei sin, ama i mu na se kha om tham pen. I mu na se pen ham lo ding. Zangam a te le Khamtung a om lo tu, tu ki, va kiho ci te ngai na, om sia ci te ho ken le khan kin teng lo ga ci la. Ci te na ma sol ka na, Khamtung ta ni yo. Ka maih pai kei. Dena i ngaihna mah bangin ah, ya i pa tegel, sanggam tegel genna pen. Kua in Zanga Zo Army le Zanga, Khamtunga Zo Army te, Zo Mumung te in kua in mipi khual zaw i zaw cih a genna uh hi na, na muh dan om le zong nang comment a ngat kik in maw. Hi na tak ciangin ah hiah Pu Suan Kim i thugen ngai suak ni na. Hi na dena i genna tungtawn in ah CNDF a panpih CB, CDF Hualngo pan te lamah amau phoih khat CC cih bangin ah amau tegel hong kidodo in ah a langtuak a panpih toktok om leh tuna bang thu om khin hiam cih leh CNDF Hualngo na panpih uh leh ko zong panpih dih hi ung cih bang thu le la om ta maw. Hi na i Chin State sung pen mailamah na buai semsem dih cih dan in ah hiah Pu Suan Kim i thugenna khat ngai thuah ni na, ama zong hoih mahmah in ah zak nuam mahmah i ciangin ah tun nang tawh ngaihkhop ding bawl i ngei maw. Tu leh ama thugen ngai suak pah ni le. Hello, leitung bup a om Zomite a dingin ah tuni thu gen leuleu ni maw. In tuni i gen ding thu pen bang hiam cih leh i gen nop masak zong hi lo. Leitung zong sia in ah Zogam zong sia a dekdek a Chin pi ne i cih hih Burma 74, 74 khit lama a kiciamteh, Chin State a hong kiciamteh Chin pi ne cih sunga issue, i buaina, haksatnate nidanga ka gen theih zel hi na, khatna laimai masa pen Min Aung Hlaing ana teng piahtana tua buaina pen laimai masa. Tua lo tua laimai nihna i tuak lian pen tua pen i ngaihsut mahmah ding om hi. Bang hiam cih leh hih laimai nihna bang om hiam cih leh CC i cih Chinland Government, Chinland Constitution. Hih Chinland Government in ah ICNCC sungah a tat theih nawn loh teh, ahih kei leh a lungkim loh teh hong pusuak in tua pen cikmah a ki-at ngei lo constitution hong atkhia hi ve. Tua ciang Kawlgam i Zogam history ah, i Chin State history ah pen Chin Regulation Acts cih Mikangte hun lai ah om in ah, tua Mikangte hun lai in ah Chin Regulation Acts pen 1890 tua kuam lam ci ni. Tua Mikangte hong lut ciang a tua Chin Regulation Acts pen in ah i ngeina, i customary te hon khat hong zatpih ahi ve. Gentehna in khuasung uk cih khawng maw, village heads cih khawng hong zangsak. Tua khit ciang a ukpi ngeinate hong zangsak. Tua ciang ukpi huamte, gentehna Kamhau huam, Sukte cih bang, Sukte Gungal ahi zong mate, Sihzang Kual, tua banga ngeina teng hong zahtaksak ahi ve. Tua pan a hong paito pen statehood, state i pian ciang zong tua boundary te mah tawh kipaito ahi ve maw. Tun gentehna tu liai in laitak a, gentehna hi lo zong ahi taktak. Leilet tawh Chinlung CC te khempi kikal ah mual gol mahmah om ahi ve. A mual nuai ah pen Thantlang lam hi ziau. A mual le leilet lam pen Falam gam ahi ve. Tua ciang a tua a leilet taw teng a ciau bul ah CNDF ten ah rih, a khem, rih li ci-in a khem nei. Tua mual i a taw ah Thantlang gam hi pah. Tua mual i taw ah CC i cih CNF in ah a khempi uh Victory Camp, a khat vei le Chinlung Camp a ci uh nei. Hua gel pen mualpi in hal in ah tuidung ah kipaito thei ding. Bangzah ciang kipai thei bel kei zong a mun tung ngei lo kei ciang thei keng in tuidung ah kipai thei ding. Tua lo tui gei khempeuh pen mualpi hi in lampi gina kizom lo. Tua lo leilet pang lamah pai ding hi leh a tai 10 banga gamla kik dektak phial ding a, a mual gol in ah lampi a kikal lian a om lo. Cih bang tua mun teng pen bang en le hang in ah Falam tawh teh phei in ah hi leh horizontal maw, line tawh en ding la Falam tawh teh phei le hang in ah tua Chinlung Camp pen Falam miuh tawh kitang lel nge lai ve a huampi a. A hang a Thantlang Township hong kibawl ciang a Thantlang Township pen amah Kharkha le Thantlang pen i Chin pi ne i cih pen ah a khang lamte tawh koih phot ni maw, Paletwa cihte, Kanpalet cihte, Matupi cihte koih phot o. Mindat tua teng koih phot o. Tua lamte pen nidang a amau Chin pi ne i cihna sungah Chin Regulation Act sungah amau pha lo hi ve maw. Amau pen Pakokku Hill Tract cih khawng, Arakan Hill Tract cih khawng pa ci bot ni. Tua bangin en ding hi leng. Tua ciang tua teng koih phot leteh. Amau pen excluded a koih ding in ah. Tua ciang Thantlang om nai lo, Hakha om ahi ve. Tua Hakha, Falam, Tedim, Tonzang om nai lo cih bangin koih leteh. Hakha, Falam, Tedim ci hi ciang. Tua sungah hih a Hakha gam pen nitumna lamah tua i gen hua lui maw. Chinlung khem gei a lui luang ahi ve, Ciau gei mah a luang hi a, Thantlang lam pan hong luangsuk lui pen Chinlung khem sungah lut ahi ve. Ciau tawh kizom. Tua lui dungah gamgi om. Tua khang lam ciangciang pen Thantlang gamah kibawl ziau ahi ve. Hi na hih mun tengah tun tu laitak pen buaina thupi om maw. Bang gen nuam ka hiam cih leh, CC Chinland Council in ah constitution hong bawl pen a ne thei tampi tak om in ah, a ne thei lo tampi tak om. Tua a ne thei lo zaw deuh i cihte pen ZRA Eastern, Zomi Eastern bel gen vet lo, ne lo sa. Tua lakah ICNCC member veve ahi CC a pusuak ciang, a nuak tai ciangah a ne zo lo pen a minpi in ah Falam tawh cihte in ne zo lo pha deuh ci ni. Tua tungtawna Falam makaihna nuai zong kici mai thei in cin. Tua nuai-ah CB, Chin Brotherhood Alliance, CBA i cih deuh kici thei in cin, CB kici zaw in ah. Tua in CC constitution a kine lo, a sang lo ahi ve. Ahi hangah ngaihsut ding bang om hiam cih leh, san loh ciang tawh kingah lo. Den a i gen, maitang lai mai masa pen, Min Aung Hlaing piahtana, SAC buaina. Hih lai mai nihna pen CC government ne maw ne lo cih buaina ahi ve. CC government cih pen in ah a omsa mun le mual khempeuh khenkham. Gentehna Hualngo ram a bawl nop le bawl ding, Zanniat ram khawng ahi zong a bawl nop peuhpeuh va bawl ding tua pen khenkham. Tua le tua a omsa township ten, Falam Township, Tedim Township, Tonzang Township, township in tua a bawl ding uh a phal maw phal lo. A kawmah mipi ten ne thei maw ne thei lo. Tua hun pen, tu hun pen diplomatic thu tawh kiho hun hi lo. Thu tawh kiho theih luat om lo. Khat veivei Aizawl khawngah, Mizo, sanggam Mizo tenah vaihawm inah kimusak. Ahi hangah deihzah a piang thei lo. Bang hang hiam cih leh i tel dingah bang thupi om hiam cih leh, laimai masa Min Aung Hlaing piahtana pen thu khat hinah, hih laimai nihna a Chinland Constitution cih pen non-Hakha, ahih kei leh non-CNF loyalty, CNF tungah a citak mahmahte lo ngala nek theih dinga om lo, nek theih dinga piang lo. Tua hangah a ne thei ding om lo ahih ciangah tua mana Zomi movement ahi ZRA Eastern Command bel gen lo, ne lo khin zo. Falam, Laizo makaihna nuai a om CNDF, Falam in zong ne ngiat lo. Mindat, Mindat zong amau hampha inah, Mindat pen amau sung pen CC in tok zo lo. Falam pen tok pian, ahi hang tok siang zo lo. Tun tu laitak a piahtana i theihsa hinah, Falam gam pen kikhen khapa CC in hong nuai zan cianga Falam in zong thuak zo lo, Laizo in thuak zo tuan lo. Tua ciang Laizo makaihna, CNDF makaihna nuai a om tenah i theihsa dan mah a, Zoland Battalion 5, bang ciang kihel, amau a genna bel, video kizaihna bel, ko hih pan en le lung ci in a video khong dong mu khan uh cin. A ki video kizaih lo la kikap thei lele maw, sniper khong tua zong kikappi thei, a phua le zong va pai kikappi thei, bang ciang kua teng kihel. Tua tua ko a kihel teng kua teng tua pen thu khat phot ta inah. Cinopna Battalion 5 ahih leh Duhlian kampau, sanggam Hualngo lam hon khiat om, Zomite zong om. Zoland Battalion 5 ah. Tua ciangah Falam sung ngiat ah zong Duhlian kampau zong om. CNDF sungah zong. Tua bangmah a CC makaihna nuai-ah, Puite i makaihna nuai-ah Zomi zong om, Laizo pau zong om ding, bangzah om thei keng. Zomi zong om, Laizo pau zong om, Duhlian kampau sensen zong om, honpi khat Puite makaihna nuai-ah. Hih pen civil war, pawlkhat in civil war a la in ah, hih pen civil war taktak hi lo. Hih pen civil war hi lo, pau tungtawn a kidona zong hi lo. Duhlian kampau le Laizo kampaute kidona hi cih zong hi lo. Laiholh kampau le Laizo kampaute kidona hi cih zong hi lo. Kido tupna om lo. A taktak a kido tupna om hi le dena ka gen. Thantlang i gam a lu penpen thei ah Chinlung camp le a lutung ah mualdawn ah, mualpang ah lui gei, ciau gei ah Rihli CNDF camp hi gel kinai mahmah hi ve. Tua ciang tua amau neih ciangciang launcher tawh zong, drone tawh zong kiphaban hi lele. Diesel drone te tawh easy bom kikhia thei a nih vua. Kido tum mahmah hi leh, Laiholh khat pen CNF pen Laiholh makaihna, CNDF pen Laizo makaihna. Laizo le Laiholh kikal kido tum mahmah hi leh, khat pen in leilet a camp bawl lo ding, khat pen in Thantlang khualu nawl, gam nawl, Falam nesat ah lui gei ah Victory camp, Chinlung camp va bawl lo ding. Kido tupna hi lo, tua ciang Laizo le Laiholh kikal hang hi lo. Duhlian kampau le Duhlian kampau lo hang hi lo. Tua ciang hih pen linguistic hi masa lo. A masa taktak bang piahtana, dena i gen det a tung pana laimai masa pen Min Aung Hlaing kipaulap. A hiang a sungtawng a pen tua Min Aung Hlaing do ciatciat zong kei cihna na a ut kua teng, kei cihna a ut lo teng kua teng ci, kei a ci pen CNF. A dang tengin ei ci. Falam, Laizo, Mindat cihte, Mara cihten ei, ကျွန်တော်တို့ ချင်းတွေ ci lailai ve, a dang tengin pen Chin ei teng ci kipawl thei. A khat pen in nga CNF, kei CNF ka hi cih ngaihsutna kikal ah amau deih banga hong patta thei lo cianga ICNCC, Interim Chin Consultative Council, IC, Consultative Committee, hiam bang hiam ICNCC. Hih nuai-ah CC ut lo. Tua cianga CC ut lo, CNF makaihna nuai-ah, Zingcungte, Suikharte, Solomonte makaihna nuai-ah, Lianmung Sakhongte makaihna nuai-ah, amau pen deihzah a tang thei a kisak lo cianga ICNCC nusia in ah, ICNCC thuneihna khempeuh ka la uh hi, inn ka tuanpih uh hi, ci-in ah constitution bawl. Tua constitution pen i theih dingah Zogam buppi ah Mikangte, Vunkangte, Sap a ki i cihte, Mangkang kha zong i cihte, hih amau hong pai cianga Chin Regulation Acts, khamtung makaihna dan ding ci-a thugui let hong neihpih uh. Tua tawh phah a gam le mualte kilam ahi ve. Tua a kilam theih nadinga zong a omsa customary law, gam mite gentehna in Zahau uk ahi zong, Kamhau uk ahi zong cih banga tua a omsa lawte tungtawna amau hong paipih ahi ve. Tua pen British Mikang teng makaih dan. Tua khit nungah hih constitution, Chinland Constitution pen a masa ahih cianga hih pen nang nial ding maw, sang ding cih ka kal kido nai ve tua pen maw. Khatna CNDF Hualngo le a kim a pamten, a lawm a gualten e zong CB bup bel hi khin pah tuan lo maw. A lawm a gualten a campaign hong bawl uh cianga, a kil kitel khat nang om cianga, CC dena i gen constitution pen ka ne zo kei uh hi cihna hi ziau. ICNCC om inah tua ICNCC pen ko ka ut bangin tang thei lo, ka ut man inah ko ut ut inah vompi sahawm inah constitution hong bawl nung cia amau Lianmung Sakhongte, Zingcungte, Suikhalte pusuak. Tua tawh amau nuai-ah ui ek khawng ahi zong, zawhngeu ek khawng ahi zong a piak bangbang ne ding cia a kizo te in bel, tampi takin bel. Ui ek a piak le zong ne ding, zawhngeu ek a piak le zong ne ding. Piak kei le ne lo ding. Tua pen CC makaihna nuai-ah kizo tam hon khat a om ahi ve. Tua ciang amau zong mi nei lo hi tuan lo ciang ko tun mi nei ung, tang mite nei hi ung. Khamtung bup tang ai-awh in ah ko hi takah constitution thuguipi bawl hi ung a ci ahi ve ua. Tua a ci uh pen a sang teng sunga kizang ding hi in ah, na san loh hang a hun hong pai leh kizang veve ding ahih ciangin, tua ciang tun mang nial loh phamawh. Tua pen CNDF in tel. Tua ciangin ute naute, Mindat in zong a ngaihsut kisam. ဒီနေရာမှာ မြန်မာလိုပဲ ပြောရမယ်။ မြန်မာလို ဘာလို့ ပြောရသလဲ ဆိုလို့ရှိရင်တော့ ကျွန်တော်တို့အားလုံး သိထားပြီးသား၊ သိထားပြီးသား ဖြစ်ပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ ခဏခဏတော့ ပြန်ပြီးတော့ စဉ်းစားရမယ်၊ ပြန်ပြီးတော့ တွေးတောရမယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ ကျွန်တော်တို့ ICNCC ကို လက်မခံနိုင်တဲ့၊ ဒါမှမဟုတ်ရင် ကိုယ်ကြိုက်သလို မကြိမ်းမောင်းနိုင်တဲ့ ဒီ CC လျံမှုန်းဇခုန်း၊ ဆွီခါး၊ ဇိင်ကျုံတို့က သူတို့ ဘာလုပ်လိုက်သလဲ။ ဟုတ်ပြီ၊ ငါတို့ ဦးဆောင်မယ်။ ငါတို့ လက်အောက်မှာ ခွေးကြီး စားရင် စားခိုင်းရင် စား၊ ခွေးကြီး မစားခိုင်းရင် မကျွေးရင်လည်း မစားနဲ့ ဆိုတဲ့ အတွေးအခေါ်နဲ့ လက်ခံနိုင်တဲ့လူတွေ လာပါလို့ ခေါ်တယ်ကွာ။ အဲ့ဒီအချိန်မှာ ခေါ်တဲ့နောက်မှာ နောက်လိုက်တပည့် မြောက်များစွာ ရှိတယ်။ သူတို့ ကျွန်တော်တို့ Chin Regulation Act အနှစ် 100 ကျော် တည်ရှိပြီးသား ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်။ Chin Regulation Act ပြီးနောက် အခု ပထမဆုံး ဒီ Constitution, Chinland Constitution ကို လျံမှုန်းဇခုန်း၊ ဆွီခါး၊ ဇိင်ကျုံတို့ ဦးဆောင်တဲ့ CC က အတည်ပြုလိုက်တယ်။ ကျွန်တော်တို့ representative တွေ ရှိတယ်နော်၊ ကျွန်တော်တို့ ကိုယ်စားလှယ်တွေ ရှိပါတယ်ဆိုတော့ အတည်ပြုလိုက်တယ်။ ဒါပေမဲ့ အဲ့ဒီမှာ ကျွန်တော်တို့ ဒီ Chinland Constitution ကို လက်မခံတဲ့ မင်းတပ်၊ မရ၊ ကန်ပက်လက်၊ ဖလမ်း၊ ဇိုမီး၊ ကျွန်တော်တို့ အတူတကွ ဆွေးနွေးတိုင်ပင်ရမယ့် အဆင့် ရောက်နေတယ်။ အဲ့ဒါ diplomatic ခေါ်တဲ့ စားပွဲပေါ် ဆွေးနွေးတိုင်ပင်ရမယ့် အဆင့် မဟုတ်တော့ဘဲနဲ့ ဘယ်အဆင့် ရောက်ပြီလဲ ဆိုလို့ရှိရင်တော့ လက်မခံဘူးဆို မောင်းထုတ်ရမယ့် အဆင့် ရောက်နေတယ်။ ဒါကြောင့် Maraland ကော၊ ကန်ပက်လက်ကော၊ မင်းတပ်ကော အလကား ကြည့်နေလို့ မရဘူးခင်ဗျ။ အခု CNDF ရဲ့ headquarter အရင်က headquarter ပေါ့နော်၊ အခု လောလောဆယ် ဖလမ်း headquarter ဖြစ်တယ်ဆိုလည်း အရင်က headquarter မီဇိုရမ်နယ်စပ်မှာရှိတဲ့ ဒီ Ridley, Camp Ridley ကို အနိုင်ကျင့်ခဲ့တယ်။ ရပါတယ်။ ဒါ အစလေးပဲ ရှိသေးတယ်။ အဲ့ဒါ ဘာသဘောလဲဆိုတော့ Chinland Constitution ကို လက်ခံတဲ့ တပည့်တော်များနဲ့ ကိုယ့်နေရာ ကိုယ့်ဒေသ တည်ပြီးသောပေါ့နော်၊ တည်ဆဲလို့ ပြောရမလား၊ existing township ဒီပြည်နယ်ဒေသတွေကို ကျွန်တော်တို့ ပြည်သူလူထုကပဲ စီစဉ်မယ်နော်။ CNF မလိုဘူး။ ကျွန်တော် ပြည်သူလူထုပဲ စဉ်းစားမယ်၊ ဆုံးဖြတ်ပိုင်ခွင့် ရှိမယ်ဆိုတဲ့ လက်မခံတဲ့ ဘာလဲ၊ Chinland Constitution ကို လက်မခံတဲ့ အဖွဲ့တွေ ရှိတယ်။ ဒီအခေတ်က၊ ဒီကာလက စကားအပြောအဆိုနဲ့ ဆုံးဖြတ်၊ diplomatic စကားဝဲနဲ့ တိုင်ပင်လို့ရတဲ့ အဆင့် မဟုတ်ဘူး။ အခုချိန်က ကိုယ့်ဒေသ၊ ကိုယ့်နေရာ ပြန်ပြီးတော့ လုယူရမယ့် အဆင့် ဖြစ်နေတယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် မရရော ကြိုးစားရမယ် ထင်တယ်။ ကန်ပက်လက်၊ မင်းတပ်၊ မင်းတပ်တော့ အများကြီး မထိသလောက်ပဲ။ မင်းတပ်တော့ သက်သာတယ်။ ဒါပေမဲ့ မရတော့ မနည်းပဲ ကြိုးစားရမယ်။ အဲဒါကြောင့် မရက ဒီ ချင်းလွန်း camp နဲ့ နီးတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့လည်း ချင်းလွန်း camp နီးတစ်ဝိုက်မှာ အင်အားစုစည်းရမယ် ထင်တယ်။ အဲ့ဒါ ကျွန်တော် ဒီအကြံပြုတာပါ။ လက်ခံတယ်ဆိုရင်လည်း လက်ခံပါ။ လက်မခံဘူးဆိုရင်လည်း သဘောပဲ။ Maraland က ဒီလိုက် ချင်းလွန်း camp, Victory Camp နီးတစ်ဝိုက်မှာ အာဏာစုစည်းရပါလိမ့်မယ်။ အခု လောလောဆယ် CNDF က ခေတ္တခံစားတယ်။ ဒါပေမဲ့ ကြာကြာတော့ မခံစားဘူးနော်။ အဲ့ဒါ ZRA Eastern ကလည်း ကြိုးစားရပါမယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ဒီ constitution ကို လက်မခံဘူးဆိုရင် ခုခံရမှာပဲ။ လက်ခံတယ်၊ ပြဿနာမရှိဘူး၊ ဒါမှ အေးဆေး နေလို့ရတယ်။ ဒါပေမဲ့ အခု constitution က ratify လုပ်ထားပြီးသားနော်။ ဒီ CC လက်အောက်က တပည့်တော်တွေနဲ့ပေါ့နော်၊ ဒီ နောက်လိုက်တွေနဲ့ ဘာလဲ သဘောတူ လက်ခံထားပြီးသားမို့လို့ လက်မခံတဲ့လူတွေက ခုခံရမယ့်အဆင့် ရောက်နေပါတယ်။ အဲ့ဒီ အခု ဒီကာလမှာ မခုခံဘူးဆိုတော့ နောက်နောင်မှာ လက်မခံချင်လည်း လက်ခံရမှာပဲ။ ဒါကြောင့်မို့လို့ CNDF ဦးဆောင်တဲ့ ကိုယ့်ညီအကို ဒီ ပီတာထန်းတို့ ဘာလဲ ဉာဏ်ကောင်းတယ်လို့ ပြောရမလား၊ မျိုးချစ်စိတ်ဓာတ် ရှိတယ်လို့ ပြောရမလား။ ဒီ ကိုယ့်အမျိုး ဒီ ကိုယ့်ဒေသ ကိုယ့် ချင်းပြည်နယ်ပေါ့နော်၊ ဒီ ဘာလဲ peace and prosperity ငြိမ်သက်စေချင်တယ်။ အဲ့ဒီ အတွေးအခေါ် ရှိတယ် ပီတာထန်းတို့။ အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ ဒါ သူတို့ အဲ့လို ကြိုးစားနေတာ ဖြစ်တယ်။ အဲ့ဒါကြောင့် Battalion 5 Zoland Battalion 5 ကိုလည်း ဂုဏ်ပြုတယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ ဒီ CC က ဒီ Chinland Constitution နဲ့ ချင်းပြည်နယ်ကို ငြိမ်သက်စေမယ့်အစား peace and prosperity ပေးမယ့်အစား သွေးခွဲတယ်နော်။ အသေးအမွှား သွေးခွဲတယ်။ အခု လောလောဆယ် ဒီ မြို့နယ်နဲ့ ပြည်နယ် ဒီလောက်ပဲရှိတာ။ ဒါပေမဲ့ CC constitution တက်လာမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ မြို့အသီးသီးတွေနော်၊ ဒီ ဘာလဲ ဖုန်းတို့ ခေါ်တဲ့ဟာလေ၊ နဖုန်းတို့ နမ်ဆိုတဲ့ ဒီ clan အသီးသီးတွေပေါ့နော်၊ ရန်ခတ်စေမဲ့ constitution ပဲ။ အဲ့ဒါကြောင့် ကျွန်တော် လက်မခံတဲ့လူတွေက ငြင်း ဘာလဲ ခုခံ ဘာလဲ ရန်ပြုရမှာပဲ၊ ခုခံရမှာပဲ။ အဲ့လို မဟုတ်ဘူးဆိုတော့ ဒုက္ခရောက်ပါလိမ့်မယ်နော်။ Zopau in gen kik lel ni maw, i Kawlpau zong bei ding kina. Tua hi na dena ka gen teng pen bang hiam cih leh ken vei e. Midangten na vei uh tam bel thei keng in, ken vei. Tua hanga ka gen hi na, Chinland Constitution pen kilam khin, kilam khin ei cih tua pen nial ding bek hi pan. CNDF in tu nial kipan. Mara in zong nial, a nial zawk kisam ding. Mindat pen tampi tak thih khol lo, tampi tak ban khol lo hi mah leh Mindat in zong Mara a huh kul ding. Tua banga gamtat kisam. Zoland le ZRA Eastern zong kilem lohnate pen phisin kisam. Kilem lohnate pen lampi zon kul a hang in ah, mai tua lai mai masa pen a man siang ahi lo hang lai mai masa pen tun kinusia. Tedim la ding na cihcihte khong uh tun lawlaw se, CB le CC buai phot le Tedim la cih khongte zan mang tawh kibang, sun mang tawh kibang. CC le CB buai taktak leu ci Tedim kila man nguk lo ding, Kharkha khong kila dikduk phot lo ding. CC le CB kinuai phot ding hi ziau. Bang hang a kinuai kul den a i gen. Chinland Constitution pen a om khin hi ta, a bawl khin uh. NUG in zong zahtak. ICNCC in ka tangmite hong laihsak un a ci uh hang tu dong khat zong laihsak zo tuan kei uh. ICNCC in tua ci tua ci cia na hanciam uh hang bangmah hong thudon kei uh. NUG in zong pen maitang en veve, kua tang thei zaw, tu tadih tu kala pen CC tang thei. Sum le pai, sum tha zong tam zaw, tang thei kisa lel uh. Ahi hang a tat theihna teuh tu na bei kuan hi ta. Tua cia tua pen CB in zong nasa taka a nan kul. CNDF i nan ding bek a ngaihsut khak le khial ding. Hi pen Chinland Constitution, CC i awza, CC i thuneihna, CC i influence pen a kilam khin hi ta. Tua pen phelh kik a kul. Phelh zawh lohna khat a kinei le a dang tengin kithuak ding hi leuleu. Tua ciang lungngaih ding tampi tak om. Lungngaih ding tampi tak om. Ina ka gen nop zong bel tam zawzen ina. Honpi khat ina laimai khatna le laimai nihna pen a kibang sa ina. A kei le laimai nihna pen a om thei lo ding sa e maw. Nidanga ka gen det. Hih laimai nihna pen ei a dia poimawh zaw hi ka cih det. Min Aung Hlaing pen Kawlgam bupi khansa hi ina. Laimai nihna buaina pen namneu omna munte bek i thuak ahi ve. SAC pen Kawlgam bup tawh kisai hi ina. Ei kiai va do kei zong thupi lo, kimang lo. Tua sanga ei sungah namneute a khenkham nuamte, namneute khen kawikawi dingin a hat zaw deuhte kia khon divide and rule. Falam bang a hat nawn loh nadinga a kim a pam khen dingin ah amah CC bel nuam khempeuh maipha pia ding, CC bel nuam khempeuh tangmi pia ding. Mindatte ut dek lo e, tua bang khawng a. Mindatte khem zo lo e. Mara ut lo e. A kawm lakah Lautu cih khawng, Senthang cih khawng ut e, phamawh lo. Zaniat cih khawng ut e, phamawh sa lo. A utte ut lel ding, phamawh lo. Ahi hang a ut loten a nial loh phamawh. Tua ciah tun CNDF in nial kipan. Nial a kipat le amau zong CNDF i khem, Ciau khem pen uh, Leilet khem pen uh, Rihli kici hiam aw, khem Rihli. Kinuai, kinai mahmah hiam aw, Victory khem le khem Rihli pen mualpi khat i hal hi ziau. Kinai mahmah. Hih gel pen hong kidawm lo ding, tua ciah Mara le Thantlang in, sorry, Mindat in zong a hanciam zak kul ding. Khanglam pan AA tua i phial zong mate, tua pen gamtat a tawptawp ciang tua pen gamtat mah hong kul veve ding maw. Tua hi na CC cih, Chinland Constitution cih pen nial loh phamawh cih khat pen i bil a vak ding kisam. Laimai khat na laiman in a gawm palh mang lo ding, et siam ding kisam. Tun Eastern bangin le laimai khat nang lut lo in a laimai nih nai le lunghimawh mahmah. A tua lian mah zong siang gen leng CC in zong tua pen namdang teng lak pana a muhdah penpen Eastern ahi ve. Bang hang hiam cih leh Manipur a zong hat khin lel e, siang gen leng Zomi movement pen maw. Manipur a kihat ahih ciang Zomite kihat lel ahih cianga tua pen tua tak pana base nei a hat khat pen Eastern hih Tedim Tonzang khawngah i hat sawnsawn ding pen CNF in zadah mahmah. Tua hanga bukmun pen foundation pen ginna takah a khia zo lo dinga hong deih. Tun bel en foundation kinei veve. I neih nasate lak kik dinga kisam bek hin maw, gentehna mualpi maw, koi teng khawng maw, ei zong mate, cin mai khem tuamtuamte, suangsang maw, koi khawng ei zong khemte, munte, buk munte hoih taka Eastern zong Zomi movement zong khat ding kisam. Zoland in zong hoih taka mun le mualte lak siam ding kisam. A hangin ah i mun i mual i kep zawh kei leh, i mi i kep, i sa i kep zawh kei leh CC in hong nuai limlim ding cih pen kilang mahmah lel. Tun CNDF in a nuai laitakin, CNDF in a thuk kik laitaka tua pen hoih taka a kim a pang pan mapang theiten mapan loh phamawh. Na bukmun khan dingin ah, ma bukmun mi a suk buai kul lo. Ei a te kep zawh ding kisam. Zomite pen Falam sang Zomite in thuak zaw. I mun siuseu ah CNF le ui ek ahi zong, kel ek ahi zong, neksak le ne ding cia a kizo sinsen tabeh tampi tak pen Zogam ah a sawm val vei bang ang kuanto. A nunung lam bang cianga pen Eastern in zong nang zo lo. Tua pen Zomi hon khat ten Zomi movement pen zarai cianga ekte a tai ci. Kipak lai. Tua mun pen kipakna hai, kipakna namte ve. Zoland in a thuak le Zomi movement i thuak tawh kibang veve. Eastern i thuak le Zoland i thuak tawh kibang lel. Tua pen tua no i nengcik maw, a bang teng maw na kiho theih lo. Tua khawng tawh nong buai lo ding uh thupi mahmah. Bang ci leh Zoland le Eastern kikal a piahtana pen na etnop vua le tua pen laimai dang hi lai ve. Laimaipi masa pen Min Aung Hlaing, SSC. Laimai nihna pen CC le non-CC. CC, sorry, CC Chinland Constitution i a kibawl le Chinland Constitution ne thei lote tua pen laimai nihna. Laimai thumna na cih nop uh leh gentehna Zoland le Hualngo khawng kitawsat na hi uh leh tua pen laimai thumna hi pan lai ding. Tua pen CC piahtana hi nai lo in ah mun le mual gentehna len nupa khawng kituh ahi le maw. Tua pen Hualngo khawng tawh Zoland khawng kituh na uh leh, ai kei leh Hualngo, CDF Hualngo le Battalion 5, Zoland Battalion 5 veve kituh cih khawng tua pen laimai thumna hi pan ding. Tua ciah tu laitaka piahtana i et ding, tu laitaka buaina i et thei ding laimai nihna. Tua en thei lo pi a laimai thumna, gentehna laimai thumna i cihna sungah gentehna CDF Tonzang le Zo Army kitelkhial. Tuate pawng khawng pen laimai nihna sung lut lo, laimai thumna hi pan. A hang in ah laimai nihna i cihna sungah pen Chin pyine bup hoih taka kisat zan ding. Tua pen laimai nihna hi masa. Tua laimai nihna sungah a neuneu a gentehna in Zo Army le Thangsuan Mung kibuaina pen tua pen laimai nihna sung taktak hi lo. Laimai nihna, part of laimai nihna, part of phase two, but not phase two. Laimai nihna sung kihel hi nang laimai nihna pi hi lo. Tuate i muh theih kei a, tuate i tel theih kei leh naingan yi ci ei gengen hang pen lem lo. Thau khawng i tawi hang pen lem lo. I tate i naute na sa ding. Kei le tua Bu Kimpi bang CNF sungah om. A lungsim hoih ei ve. Tonzangah a diakdiak Zokual tengah beng kinak cin lua mahmah. Tua pen Meitei ten khawnkauh. Tua ciangah Eastern in zong khawnkauh. Tua khit ciang tun Thangsuan Mung in zong khawnkauh lel. Tua pen a CNF sung nangin ah Bu Kimpi in i minam teng kisia hi cia amah tun thuak zo lo a khawl ai ve. Tua pen siang mahmah, tua ciang lungsim hoih, CNF sungah lungsim hoih, i mite, i tate, i naute tampi tak om e. Tuate i kaihkhiat ding kisam. Ok, tuni tua zah ci pak ni maw.